guys, apa kabar? Ketemu gue lagi sama Om Marlin. Kali ini gue mau ngebahas soal helm AGV yang paling baru yang udah dapat FIM homologated. Nah, sebenarnya helmnya sih udah banyak yang pakai kemarin-kemarin. Aku kebetulan kemarin ada telat dapatnya karena terus udah begitu dapat, gue nggak sempat bawa masuk ke Indo, jadi sempat lumayan lama, mungkin udah 2-3 mingguan lah mungkin barang ini udah ada di market ya gitu, mungkin orang-orang juga udah pada jual. Nah, nggak usah panjang-panjang, mungkin lo juga semua udah tahu ini helmnya apa. Ini adalah AGV Pista GPRR Speciale. Nah, oke, sekarang kenapa ada helm ini gue taruh sini? Ini nanti buat pembanding. Ntar gue kasih tahu yang versi ini kan versi yang 2017 anniversary 70 tahun, dan yang ini yang paling baru yang FIM homologated. Nah, dapat visor iridium warnanya merah, khusus yang Speciale doang adanya yang ini, yang merah ini. Kemudian dapat camelback, biasalah standar ya untuk camelback semua. Terus penutup ventilasi, silikon untuk mekanis, manual book ada di sini semua. Seperti biasa dapat tear off, anti fog. Nah, semua dapat ini nih, beberapa padding tambahan yang sebelumnya ada, cuma yang ini jauh lebih lengkap. Kenapa? Ntar gue kasih tahu. Dan ini dia helmnya, udah habis. Oke, ini helmnya. Mari kita buka. Nanti akan ada beberapa part dimana gue nanti akan minta Om Marlin untuk zoom in karena posisinya ada di dalam. Jadi mesti dari dekat ngelihatnya biar tahu bedanya sama yang versi lama itu apa gitu. Even yang versi 2018 kayak yang punya 2019 kemarin yang kayak punya Rossi yang Sole Luna yang dia pakai sekarang itu, yang livery yang sekarang itu tuh beda. Di dalamnya tuh beda, di inner dalamnya beda. Nah, ini dia barangnya. Kalau anniversary itu adalah warnanya gold, jadi semua sini gold, even termasuk visornya semua gold. Ini gold. Nah, kalau yang di Speciale itu warnanya merah, apa nih ya, candy red ya, candy red. Terus sama di sininya semuanya merah. Sekilas kalau mungkin kalau jauh nggak kelihatan, kalau dari dekat sebenarnya hitamnya tuh agak beda. Nah, yang di anniversary itu lebih hitam, kalau yang ini tuh lebih agak abu-abu gitu. Nah, ininya visornya udah kok visor sih, spoilernya udah lebih baru desainnya gitu. Tapi untuk yang visornya sih sama, masih hampir nggak ada bedanya. Yang membedakan itu sel composite-nya, ini beda. Sel composite-nya ini sekarang udah dengan teknologi lebih baru, terus kemudian lebih enteng. Kemudian di belakangnya itu ada limited edition RR, dibikin 3.500 piece, ini nomor 1345, size MS, sertifikasinya .ECE sama FIM homologated. Jadi ini yang versi udah dipakai sama pembalap beneran di MotoGP. Nah, kalau gue bilang yang lain-lain sih nggak ada beda, camelbacknya sama. Nah, kalau yang dulu nih, yang anniversary spoilernya hitam black begini full, kalau ini modelnya udah yang kayak dipakai Rossi sekarang, cuma dia transparan, warnanya smoke. Nah, yang ini tuh lebih agak abu-abu, sekilas tuh lebih abu-abu gitu warnanya dibanding yang versi yang GPR anniversary 70 tahun ini, karena lo bisa di sini bisa lebih ngerasanya agak lebih kasar
lebih raw gitu rasanya. Terus kemudian detail-detail karbonnya benar-benar jauh lebih kelihatan dibanding yang ini. Ini berasa lebih halus, walaupun sama-sama matte ya. Yang ini agak lebih kasar, yang ini lebih halus. Terus ini lebih agak nuansanya ada kayak disiramin warna abu-abu, kayak warna titanium gitu. Nah jadi beda kelihatan. Nah helm ini sekarang yang gua kemarin sempat lihat-lihat di pasaran itu harganya sekitar 18,5 juta sampai 19 jutaan kayaknya ya, yang karena gue lihat di online. Nah gue juga nggak tahu bahwa helm ini nanti kedepannya akan jadi barang langka kayak ini dulu nggak ada yang nyangka juga bakalan harganya sekarang udah gila, udah di atas 25 kalau nggak salah ya barunya, tapi itu pun udah nggak ada. Secondnya aja orang masih berani angkat kayak 20-an something. Gua nggak tahu ini akan sebagus apa harganya nanti yang ke depan, tapi yang pasti di sekarang aja harga jualnya tuh udah mahal, udah 19 juta, 18,5 juta itu udah mahal menurut gua. Nah, terus gua nggak tahu nanti setelah 2 tahun, kayak ini kan 2 tahun nih, even waktu itu setahun aja harganya udah naik. Jadi kalau lo mau gambling untuk koleksi, gua sih boleh bilang ya boleh sih, ini salah satu yang boleh lu koleksi, apalagi ini versi yang paling terbaru, udah sertifikasinya udah dapat. Nih kalau di sini ada tulisannya nih, FIM Racing Homologated Helmet. Jadi ini udah FIM Homologated, jadi udah bisa dipakai balapan di MotoGP. .ECE, jadi semuanya lengkap ini tiga-tiganya, kecuali Snell dia enggak. Nah yang paling signifikan itu bedanya adalah di bagian innernya. Jadi ini helm bisa lu set sebenarnya untuk pemakaian harian dan memang untuk pemakaian balap. Jadi kalau balap itu nanti paddingnya lu bisa tambah atau lu bikin lebih tebal supaya view-nya lebih banyak. Kalau harian karena lu nggak terlalu banyak nunduk banget, jadi lu bisa agak lebih. Jadi dia antara padding sama shellnya lebih sedikit. Jadi lu akan lebih, karena lo nggak lebih banyak nunduk kan gitu, jadi nggak lebih banyak tuck in, jadi nggak perlu untuk hampir ngelihatnya sampai begini banget kan, nggak gitu. Nah kalau yang untuk race karena lo harus tuck in terus sebelum ngeliat ke bawah terus helmnya. Nah makanya helmnya itu dibikin agak lebih jauh jaraknya antara batas di crown lo sama di inner shellnya. Nah gua coba buka biar lo semua juga bisa lihat ya. Ini gue copotin aja bagian innernya, bagian cheek padnya juga lo bisa basically tambah. Jadi nih kalau gue buka di manual booknya ini, dia itu ada dapat 2, 4, 6, 8, 10, 14, 17 piece untuk di crown bagian belakang, di cheek pad, sama di udah. Jadi kalau di sini dia bilang nih, ada di gambarnya itu bahwa bilang kalau misalkan lo kalau untuk racing lo harus jauh jarak antara kepalanya dengan shellnya supaya ketika tuck in lo view-nya lebih banyak. Kalau untuk sport riding doang lo nggak perlu, lo cuma perlu sedikit doang. Jadi paddingnya nggak perlu lo tambah. Nah, selain lo bisa nambah padding, basically yang model baru sekarang, nah ini kan lo lihat nih, ini bagian inner crownnya. Nah ini itu bisa di nih kalau punya gue kan jelas nih size-nya. Ini kalau gue pakai ya, kan harusnya begini nih, tuh pas kan di kepala gue kan. Nah ini kan nanti kan akan langsung sama si bagian shell nih, langsung nempel sama bagian shell. Semakin berjarak nih antara tiga ini begini, semakin lebar nih. Contoh nih gua buka ya, gua bikin makin ke samping. Nah di yang lama itu, yang di ini tuh nggak bisa, dia fix. Lo bisa tambahin padding crownnya, dia ada tambahannya juga kan, cuma bukan aslinya begini. Nah kalau sekarang nih gue bikin 3 begini, so otomatis sebenarnya di sini gue lebih nempel ke bagian. Nah
Kalau untuk sport riding, yang riding harian gitu ya, maksudnya bukan lo untuk race, disarankan begini, karena iya bener, kalau untuk harian lebih saran begini, karena lo nggak lebih banyak nunduk, jadi nanti posisi helmnya benar-benar kayak di depan muka lo begini. Nah, kalau untuk race, nah ini kan bisa nih sebenarnya kayak crown padding nih. Nah ini dia nih. Kalau lo ngerasanya jadi nanti setelah lo setelah set begini, lo bisa set lagi sebenarnya. Kalau untuk race, lo bisa set lebih nempel di tengah-tengah. Nah kalau udah di tengah begini, itu artinya bahwa si shellnya nanti akan lebih lebih adanya di sini. Jadi si shellnya akan lebih ketempel di sini lo. Jadi dia harusnya jaraknya jadi makin lebih jauh antara si shell dan si kepala lo. Nah setelah lo rubah ini, kalau lo misalkan balapan kan, kalau buat race kan lo banyak tuck in, dalam artian lo akan lebih banyak nunduk sampai ngelihat. Nah jadi helmnya itu harusnya posisinya lebih tinggi, jadi supaya view-nya lebih banyak. Kalau lo masih kurang, itu dia sediain. Nah yang spare tadi gue bilang, nah ini contoh salah satu. Lo bisa tempel di sini nih kayak begini ya, inilah begini ya, jadi dia jauh lebih tebal, jadi nambahnya double gitu. Misalkan nih tuh, ini tuh lumayan sih, sekitar berapa ini, 4 mm sih ada nih, 4-5 mm sih ada. Nah jadi nanti begini, jadi si lo punya crown kepala itu nanti sama si shell helmnya itu akan lebih jauh. Jadi helmnya posisinya nanti akan keangkat ke atas gitu, supaya lo bisa ngelihatnya lebih banyak ketika lo tuck in gitu. Kalau yang versi sport mah nggak perlu. Nanti kalau sport ya kayak tadi gue bilang, lo balikin aja ke posisi paling jauh. Dan ini kan karena ini adjustable banget gitu, jadi lo bisa rubah-rubah lah untuk sesuai sama size kepala lo, karena ini kan MS size nya gua. Nah jadi nanti bisa disesuaikan dengan si sizing kepala lo masing-masing nih kayak gini. Nah ini kan kayak harian nih gitu, nah lebih dia akan nanti shellnya lebih ada di sini, dan lo nggak perlu tambah ini tambahan gitu tuh, nggak perlu seatbelt tambahan gitu, nggak perlu. Itu yang paling signifikan sebenarnya dari yang versi baru ini. Selain komposit dia punya karbonnya sekarang tuh udah lebih advance, udah lebih baru. Makanya dibilangnya di sini Ultra Vision, terus 360 Adaptive Fit. Jadi ketika lo nunduk begini, versinya akan lebih banyak view-nya. Nah, sekarang gue mau kasih lihat lo. Sekarang kita buka dan kita lihat, dia bilangnya ini namanya sekarang Pro Spoiler. Sekarang gua buka ya, untuk ganti dengan yang udah visor iridium red-nya. Kita lihat sekece apa dia setelah kita ganti dengan iridium red. Anyway, gue juga sekalian mau ngomongin bahwa yang versi baju yang kemarin gue bikin yang Say No to Fake Helmets itu sudah sold out semuanya dalam 1 hari doang. Gue thank you banget ke kalian semua yang udah support dengan campaign kita. Banyak yang minta diproduksi ulang, tapi gue bilang gue kayaknya nggak akan produksi ulang, jadi kayaknya gue akan bikin dengan desain yang baru aja, supaya yang udah beli tetap punya eksklusivitas atas desain yang kemarin. Desain baju yang gue pakai sekarang nih gitu. Jadi supaya ada pembeda lah, kalau lo dulu yang original, yang awal-awal, yang apa istilahnya, support campaignnya Say No to Fake Helmets. Nah nanti gue akan coba bikin campaign ini lagi, kolaborasi nanti dengan pemain-pemain di dunia otomotif roda 2, mau kayak itu toko gitu, mau itu komunitas kayak Helmet Lovers Indonesia, belajar helm kayak gitu-gitulah ya, supaya gaungnya kampanye kita untuk keselamatan itu makin lebih top. Nah kemarin gua ada ketemu sama beberapa orang,
mereka support banget untuk kegiatan yang positif kayak begini. So mari kita support kegiatan-kegiatan yang positif supaya tidak ada orang-orang yang mengalami kecelakaan karena ketidaktahuan. Banyak juga kan yang suka ketipu tuh gara-gara si helmet fake itu terus. Nah, sementara posisi kita di sini untuk memberikan pengetahuan lah ya, sharing gitu. Nah, ini gue pakai dulu, gue pasang dulu. Simple sih, masang inner itu tuh nggak susah. Cuma tinggal telek. Orang dia semua ada kayak kancingnya gitu di dalam, tinggal lo arahin aja ke tempat yang bener. Udah tinggal ditekan, nggak ribet. Sebenarnya sama sih, hampir semua helm rata-rata sekarang udah nggak ribet kalau ngebuka innernya gitu-gitu. Kalau helm-helm lama sih emang iya sih, tapi kalau helm-helm baru sih enggak. Rata-rata udah cukup mumpuni dan cukup gampang. Nah, sekarang gue pakai. Nah, ini posisinya standar nih, ya kan? Posisinya standar. Gue masih pakai yang untuk riding harian. Nah, jadi di kepala gue tuh lebih berasanya tuh lebih masuk dalam. Jadi kalau lo lihat gue, hidung gue itu ada di hampir sejajar sama si nose guard-nya ini. Lo copot dulu ini. Nah, kalau gue nunduk, nah harusnya helmnya kan lebih ke atas sedikit nih. Harusnya begini nih. Nah, supaya gue view-nya lebih banyak. Nah, supaya view-nya banyak begitu, nah gue harus tambahin si padnya tadi yang gue ranggangin, harus gue rapetin, terus gue tambahin pad lagi. Supaya apa? Supaya pas gue nunduk, helmnya agak keangkat dikit gitu, jadi gue kayak lebih ngeliatnya lebih banyak begitu. Kalau sekarang kan gue kalau ke bawah gini kan agak susah tuh, view-nya cuma segini. Dikit banget nih view-nya. Tapi kalau gue tambahin lagi kan dia agak naik. Nah, agak naik begini, jadi view-nya gue lebih di atas. Itu yang ngebedainnya. Jadi lebih adaptif untuk angle view-nya lo. Jadi benar-benar didesain untuk lo bisa lihat untuk dalam versi riding harian maupun lo untuk pakai di race apa di balapan gitu. Nah, jadi menurut gua ini benar-benar cukup cukup oke ya gitu. Cuma ya memang harganya nggak murah. Udah sekarang aja udah dijual di Indo itu udah 18,5 juta, 19 juta. Nah, gua nggak tahu kalau ini udah habis barangnya nanti berapa harganya. Mungkin udah bisa kayak ini lagi 25, 26, 27 ya kan. Cuma ya lo bisa pakai helm bagus, safety, eye catching, bisa buat investasi juga. One day lo butuh duit, lo bisa jual ini dengan harga yang cukup bagus gitu. Nah, itu sih seninya sih koleksi helm itu. Jadi sekali lagi gue bilang jangan beli helm yang fake, karena itu bahaya buat diri lo, bahaya buat si penggunanya, dan lo nggak support secara benar, baik itu secara produk, copyright, penjual yang benar gitu. Nah, jadi marilah sama-sama kita memberantas helm-helm palsu itu. Nah, gue cuma mau bilang bahwa di sini dotnya itu FMV SS 218, kalau ECE certified-nya 2205. Jadi helm udah benar-benar top. Nah, kali ini itu aja dari gua. Nanti Om Marlin bisa ambil foto-fotonya langsung gitu. Nah, tadi di sini ada ukuran-ukurannya, nanti bisa di zoom dan dilihat fotonya dari dalam dan dari dekat ya gitu. Karena kalau sambil jelasin gini mah agak susah gua ngasih lihat posisi yang benarnya. Cuma lo bisa lihat lah dua helm kece ini secara tidak langsung di sini gitu, merah dan gold. So, oke guys,
Gue cuma mau bilang itu aja. Aduh, kok gue nggak punya tempat duduk. Anyway, thank you guys, thank you. Gue gue mau Marley mau bilang thank you, keep support channel YouTube Vape 78, and then support campaign kita untuk say no to fake helmets. Jaga keselamatan, share informasi-informasi yang berguna buat orang banyak. Kalau nggak kita, siapa lagi? Thank you guys, itu aja dari gua. Sampai ketemu lagi ya. Ciao.